Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te házir Bangladecór kemor mazé 12-13 lak manúic asé de éçe, héçe bútore dase hámaka uggúa zimmadar asé, Ruáingar lidar asé. Añára sinídde zibá lidar ehón bortomane asé, Mastor Zubair sáb, one uggúa de asé, Human Right or mazé de asé, Human Right Organization or uggúa chairman hísabe ham gorór. Toi de asé, onor fúañti zedún lockor ókkol, de asé añárar mozolum zati asé, refuji boinné, onorá itaráre buzái házai hámica taráre de asé protection diyaré, onorá demand ókkol tulí dóriyaré hámica hórtal gorón sa. Onorá ARHPH, Society for Human Rights bóli hoiyaré de asé banaiyóre, aññí uggúa chairman hoi górot boi táile noóibo bazi ól. Hás gorí añár request yián Mastor Zubair sábore, onor fúañti aró ham gorédde, héndilla Moloi Soidul Amin sáb aró honno honno asé, onorá zano. Beggúnottún hámica kemor mazé campaign gorá foribó koumor azadilla. Human Rights mane ki? Íba organization dhoóñr. Íba honó bana Bangladecór kemot asé de noó, fura duniyar mazé human rights or organization ókkol asé. Lekin itará organization banaiyaré héndilla meeting ókkol goré, hotábattí hoó, ar ekzonor hók mari de hók ínolla abas tulé de ói. Hók honó direct practically de asé loi di faijjé de nái, matat táa de. Toi héndilla mozin onorá de asé mane ki, human right banaiyó de ói, ham gorór fán lage de ói, faida bol dahá no zar, hóde magat tágiyum de, hók magat tágiyum de foriyattún, international ottú magat tágiyum de, héngoi boi tágod óile añáráre hók loi dibo né? One nizor koumoré muúntu diyaré, muúntu loiyaré, demand demonstration gorát tágo, añárar hókolla añára lorí zaiyum de ar no magiyum duniyattún. Magi saiyí no fai, no de. Buzí faijjó? Ar ken boi táiba? 12-13 lak maincór uggúa zimmadar boinno de one, Mastor Zubair sábor wazat de. Toi onor hotá ki manúic íne no fúne, no mane? Mane to, one thaim tarík diyoré, fottí mace mace hon zagar mazé zaiyóre uggúa demonstration goríba. Onoráttu ín báfa sinta raká foribó. Onoráttun háttán aicthoán dabi dawa asé de óile ín habosor mazé lekí tulí dóriyaré fori fori fúna foribó. Ar añára yián de asé 27 bosór dóri, añára de asé mane ki aicthoán, nouán, añára de asé mane ki sual juab tuillí de, ínor babote aijjó ekkán uddán faisala no, honó mikkáttu añáráre acá uddán no de. Te ar no magiyum, añáráre añára maribólla de moribólla toiyar óiyum, añár koum, añárar fúañti asó né, toiyar asó né jihad goríbolla? Hén hoitá bóli házar házar fuain ókkol, lakó kuthi fuain ókkol kemottún toiyar óito. Endilla gorí zora zora alok alok fathi banai banai koumoré lussani no goittó. Ziyán hók asé yían sintó. Hók yíanoré sinái dibolla de keéngorí luwa foré de yían, yíanoré dahái dibolla murubbi táka foré. Hé murubbi ín onorá loiyó no ni, zimmadari ín onorá loiyó no ni? Toi loi baade hóde duniyaittú magiyum de hók, átiyar no dóriyum, laçí no dóriyum, nize baze zai no moriyum boi, no mariyum boi, larái no goijjum. Endilla gorí hók tuwódde óile no faiba. Onorár fúañti átiyar táka foribó, onorár fúañti átiyaror fous táka foribó. Onorá tarár uwa foribó átiyaror fathi olar, átiyaror fathittún tuáñrár uwa foribó. Beggún mili ek óiyaré international politics or mazé habos kolom loi ziín goríba, iínoró faida dahá zaibó. Híin mozin no ódde óile átiyar loi mariyaré dahá ódde óile faida dahá zaibó. Dini mikkáttu faida hásil gorí faribá. Ruáingga koumor hók adde azadi faití diniyán ham ekkán uwa foribó, tinnán mili ekkán uwa foribó. Zodi tinnán alok alok ódde óile, kiyé international politics gorér habos kolom loi, kiyé átiyar dórer, ite itaré support no goré, híte uitaré support no goré, endilla ódde óile hók añára loi no zaní diyé, añárar kiyólla loi dibó maincé? Añárálla hone matibó, hone gorí dibó? Añára zodi tuwai no zaní de óile, loi no zaní de óile, ta añárar bútore golti, oinno maincór bútore no, golti añárar bútore. Añárar bútore ettefak nái de yían duniyai uddá dekér. Átiyaror fathi kuriwá táile kuriwá kuri dhilla, kuriwár hotá kuri dhilla, ettefak dahá no zar. Ziín baáre de asé mane ki lidari goródde asé, tará yó zar bote te, uite hoódde aññí dhoór, ite hoódde aññí dhoór, ite hoódde ki aññí 10 bosór goijjí lidar, uite hoódde 20 bosór goijjí. Eéngorí gorí táile noóibo. Agorín bad di félai noya gorí, noya gorí ar beggún ek platform or mazé aiyaré. átiyaror fathi loi sób mili hamala goijjíl goi. Toi Bormar zalem goborment de asé mani ki sommoikká ói giyé goi, eto boro lati ibá hone mailló. Tazara gorí saádde ki, ze Ruáingga koumore añára 70 bosór dóri zulum gorí aiccí, e Ruáingga koumottú de asé mani ki hodún basá basá morotfuain thaigar foida óiye, zeén niki átiyar dóriyaré añáráre mari zainné. Etókkal átiyaror dhoóñr tarár bútore golai diyaré añára zulum goijjílam. Yad asé, hé átiyar tará dóriyaré añáráre lati mari zainné. Héen hoói militeri de asé dhoóñraiyé. Bormar dec agagura háippé. Arkanor modé hoóde eén mabala honó ottór modé no hoóde, atikká kelattór mabala óiye. Aicanotor modé hoóde eto boro átiyaror fathi ibá hottú aiccé, keéngorí maijjé, saádde ki híin Ruáinggar fuain. Tóile buzí faijjí de ki añára de honó ar zulum gorí no faijjúm Ruáinggare, Ruáingga de zulumor bodola keéngorí lode cíkka engori militeri ammok ói giyé goi. Toi hé loti lagata de asé Arsar bainde militeri loi larái solat moza accíl, gorát moza accíl. Toi hé ettó loti añára hoitám de ki, añárattú larái ibá noó. Añárattún duwá larái asé, e hotágan añára hoitám. Ín buzé de maincé de asé, age ki óibo, fisé ki óibo, yían hoi faredé. Héndilla aññí baade oinno báiyainde aró kessú kessú báiyainde hoiyé de asé. Toi de asé larái, zibá militeri loi solaiyé larái, ibá asól larái noó. Dui lombor larái areggúa táibo de ibá Mok loi. Tóile añára dec faiyum de. Tóile Ruáinggattú larái ho fathir loi gorá foribó de yían añárattú becók zana accíl. Foóila cúrur modé militeri loi larái solaiyaré gáñthi ókkol tulí féla foribó, militeri zaibou goi. Yían añára hoói fari. Fisóttu de asé Mok uçíbo. Fisóttu Mok uçí baade de asé Ruáinggar loi larái goríbo, zeén niki Ruáinggar hók dabi goríbolla, Ruáinggar cómbottí de asé hári loibolla Mok uçíbo. Toi baade Mok loiyaré larái gorí zodi Ruáingga ziti faijjé de óile, tóile Ruáinggar zobin Ruáinggalla táibo, Ruáinggar dec Ruáinggalla bonibó. Yían hotá añára eke eke fóñçe foñçe de asé, boóut mottó hoiyé de asé. Kiyólla Ruáingga koum ekkená gorí de asé, híkka diyan de fán, báfa sinta raké fán, iín hotá sóiyi né naki noó né, gollot hoón noó né, héndilla buzí fare fán, gollot ar de sóiyi forok gorí fare fán, hámica añára hoitám hotá iínoré. Onorá soó, ottó iín, thaim iín lot faiyóne soó, militeri uçí giyé goi, Mok bagiye dóijje de Ruáinggar zaga zobin kobza gorá cúru goijjé, goru sóol loi za hái féler, kura añc loi za hái féler, fara gór zali di féler, bíçattú niyalai di féler, góttu niyalai di féler, bilot zai thambu mari táka far. Gorér né Mok bagiye? Gorér. Tóile ehón Ruáingga koumottú aró ki na ettefak, aró ki dhoilla bodhoilla átiyaror fathi, beggún miliyaré ek óiyaré zaiyaré Mok bagi no soliriyaré de asé Mok bagi sób uddá furai félo na. Ze Mok bagiye, ze Mok ókkole Ruáinggar zaga zobin dohól gorér, kobza gorér, hottú báci fúri aiccé de Mok ókkole. Hás gorí añár nizor sukké dikkí de Mondu adde bosi dongor modé edún Mok de no aiccíl age. Garí loiyaré meçi ainné fán, it ainné fán gorí dháli di diyaré de asé, edúggun Mok gorí félai de. Hottú hottú Bandorbanottún báca fura Mok ókkol baade asé, uikkattú hottú hottú Mok anát táito. Garí bóri bóri Mok anát táito de, añár nizor sukké dikkí Mok hottú ané de edún. Ende dháli diye, uáñte thal, uáñte thal dháli diye, uáñte thal dháli diye, guru sora dekkíle modé dháli diye, faáror hañsainna loi dháli diye. Garí garí Mok aní faáror hañsainna loi añárar guru sora dekkíle ot dháli diye, yían bóle zaga tarár ói zagói, kobza ói zagói, añára matiyó no fari, añárar zobinot aní Mogore dháli diye de. Garír fundán kúli diyaré meçi dháille fán, faálokaye dháille fán, faálokaye meçi dháille fán gorí dháli diye de, añára matiyó no fari. Tóile Mok íne hoddin thambu mari táke, yar baade militeri hoóde ki de asé Ruáinggare hoóde faára diya foribó, kuli diya foribó, sanda diya foribó, ítarar bát óite, faní óite, beggún añárattú diya foré, añárattú gas, bac, háçi, gór bañdí diya foré. Engori gorí Mok íne aái aiyar táikke de, ínoré añára beggún gorí diya foijjé, Bormar hókumotor de asé ordar loi. Toi aijja ekkána gorí eçé táibolla sára bái, emon to dec kobza gorér Sudanir Moge. Ruáingga koum sai táiba de né? Sai táiba de né, honottór tuloti Moge keén keén gorí aiyé de ín onorá deikkó yó, forai félaiyo de né? Añárar zobinot aiyér tará tágo no, yar baade añáráre maro no, yar baade añáráre neelai di tará deccán loi félon, hon kanunot asé de? Ruáingga koum ókkol, añárattú larái hár loi gorá foribó de onorá soó. Zibá Mok asé, Mok ibá yó añárar asól ducmon. Taráttu ahól nái. Ruáinggar zobinot aiyér tará bañcá mari táikke de táikke, yar baade dec loiyum hoódde. Ruáinggar zaga zobin añára hári loiyum, dohól gorí félaiyum, Ruáinggare neelai di félaiyum hoódde yían. Iín cúñço muñço hotá né? Iín beci gairot gorón sar Ruáingga koumottún. Al jihadu fi sabilillah buli hoi. Allaye Kuran kitabot ziín hoiyé hé mozin. Laçi, cúça, dou, dama loi neiliyar mok baijje baijje lorai lorai haçó na. Atiyar asé de óile bice bice guli maro, Mogor sób uddá hótom goró. Hon internationale dase mani tarare basaibó de. Zeén niki añáráre edún zulum goijjé de Moge Bormaye miliyaré añárar hókolla dase duniyai internationale dase hono court hañsari aij foijjonto añárar ekkán habos fáça loi di no fare. Héndilla taráre loi no dibó, zeén niki añáráre loi no de taráre no dibó. Zeén añára bisar no fai, taráre no faibó. Maro, hono bisar nai. Mogore maille añára beci hosúr bonoiyum falla, ónoiyum falla, dhoóñr laibo falla, en no báippo. Añárar maijjil de inor bodola añárattú lowa foribó. Añárar bisar de honikka no gore, añárar engori maijje de. Hé, fana dánor ottór mazé de asé, bicáiya bicáiya dán bonor mazé añárar lac ókkol fori táikke de, bicái bicái maijje de, haitte de, maijje de. Bile ile de asé, mani ki añárar mora lac ókkol. Hé, zor baric ar mazé de asé, bizi bizi foñsé de añárar lac. De asé, dán fagir de ottór mazé bicái zaga zaga añárar lac ókkol foñsé. Añárar Ruáingar lac forai félaiyo niki? Hé? Fana dán bila gabura lale accíl de daiyaré kúraf bandi hái no faro Bangladec giyói. Ze bosór 2017 mazé de asé onorá refuji zorgói. Kurbainna goru fottí góror mazé kini raikkó, kurbani gorí hái no faro. Góror mazé accíl de goru sóol iín ó eri giyói. Aró uggúa baáttu kinnila de goru híba yó tái giyói. Beggún Moge kedá loi giyói de. Beggún Moge loi giyói de. Hé, añáráre kurban goitté uddá no de 2017 mazé. Forai félaiyo de né? Kella Bangladecót zai bine umot zaiyar dhoilla bodhoilla átiyaror party banai banai nizor koumoré zulum goror. Kafere zulum goijjé de inor bodola logói onorá.